Iyo abubakanye batandukanye, hari ivyo basabwa kugira ngo batunganye uko abana babandanya babaho n'ingene baregwa. Umushingwamanza Fabien Ndikumana ashikiriza ati: Amatungo abavyeyi bafise niyo bakiri bato abwirizwa kubabeshaho. Muri za ngingo z'ingene abana babaho, bica bitomorwa neza ati abana bazoja bazoregwa na naka, ico bita garde des enfants. Uwo abareze rero ni ku neza, sentare yabonye ko ari ku neza yabo, nuko harimwo ingingo zafashwe z'ingene bazofungura, bakiga amashuri, mugabo bose bivanye n'uburyo abavyeyi bari basanganywe. Hanyuma uwutareze abo bana nawe akagira uburenganzira bwo kuja kubaramutsa, ico bita droit de visite. Umwe afise droit de garde des enfants, uwundi nawe droit de visite des enfants. Ariko nk'uko bavyaye bari kumwe, n'igihe ca divorce batakibana, umwe wese ahamagarirwa kubandanya aterera, agira uruhara mu bijanye n'ingene abo bana babaho, ingene bafungura, ingene bambara, ingene biga, gushika bashike mu bigero. Amatungo, ivyo bafise abavyeyi batakihari, biba ivy'abana. Eka naho urugo ruba rwasambutse, umwe wese aragumya ivyo urubanza rwamuhaye, hanyuma atakiriho bigahava bigashikira ba bana. Hanyuma igishobora gushika ni mu gihe bamaze gutandukana, umwe wese urubanza rufise ivyo rwamuhaye, nimba ari inzu, nimba ari uburenganzira kuri iki kintu, ku nzu canke ku kindi, ariko ugaca usanga afashe nk'ingingo yindi yuko usubira kuja kubaka, akaja agashinga urundi rugo. Murumva nko ku bijanye na birya twavuze vyo kubaho, pension alimentaire, aho hariho igice gihinduka, ko bagira bati ko agiye gushinga urwo rundi rugo, kizobaho mu matungo y'urwo rugo rundi agiyemwo. Mwomenya ko iyo umwe muri abo bavyeyi agiye kubaka urundi rugo, amatungo aguma ari ay'abana.